Yeah. Say nanay. Nanay. Say dada. Dada. Say mama. Mama. Say dada. Dada. Say tatay. Tatay. Lolo. Lola. Say lola. Lola. Tito. Papa. Tita. Tata. Pupu. Wiwi. Lia. Yeah. Ball. Baba. Balloon. Baba. Cat. Dog. Lizard. Lizard. Hindi niya kaya may kanin kasi sa bibig. Snake. Cow. Eat. Oh, eat. Oh, no. Inubos ng tatay. Inubos. Oh, no.